Also mäi Kand huet vill Saache geléiert. Éischtens mol de Kontakt zur Natur. Mir sinn déi ganz Woch am Bësch an gëschter sot et nach, Oh, d'Caro, d'Educatrice huet gesot, mir däerfen net am Bësch blären, well hei wunnen Déieren. Dat ass ganz flott, hatt huet eréischt zwee Joer an et ass schéin ze gesinn, dass hatt dat scho sou weess. Mäi Meedchen, wéi et an dee gréisste Grupp komm ass, huet et ugefaange fléissend Franséisch ze schwätzen, wat net seng Mammesprooch ass, mee doduerch, dass et awer hei an der Crèche och mat gefuerdert gëtt, ass dat eebe elo och eng gutt Stäerkt an och eng gutt Kompetenz da fir hatt, fir elo an d'éischt Schouljoer dann ze goen. À la maison relais, je pense qu'ils travaillent beaucoup, surtout avec la socialisation. Je pense que c'est au moins pour moi la, une chose qui, euh, qui fonctionne très bien, c'est euh, l'échange avec les autres enfants et surtout les autres enfants des autres classes qui n'a pas tellement contact quand il est en, quand il est hors de, de sa classe. The main thing that I see is um, independence and agency and adventure. Um, he's always so excited to like show us the things that he's learnt at Crash. Um, so he'll bring us he'll bring us here to the forest school and he'll show us the things they've made. War en zimmlech schei an en huet sech net richteg an d'Equipe integréiert an an der Bëschkreez huet dat wierklech gehollef, well se wierklech rausgaange sinn an en ass eben am Fong aus dem Sall erauskomm. Virun 3 Méint zum Beispill an engem Sprangschloss ass hien net eragaang, well aner Kanner do waren an hei ass et effektiv esou, dass en do wierklech leschte Weekend ware mer am Camper ënnerwee An do ass hien mat den anere Kanner spille gaangen. An dat hätt een sech virun 3 Méint guer net erdenke kënnen, well de Klengen ass wierklech elo komplett opgebléit. Et maintenant elle fait du du vélo ici et on a remarqué qu'elle en deux semaines ça s'est vraiment bien développé et elle a moins de peur de de prendre le vélo. Dat heescht, mäi Meedche mat zwee Joer kann elo scho selwer schneiden. Selwer Dénges, och du schonn virun engem Joer ugefaangen mat hinnen dat ze léieren an dat war fir eis esou boah, esou déi Selbststännegkeet, déi wësse wat wat ass, mat wat mat wat gemeet gëtt, och déi Selbststännegkeet am Spillen. An dann huet et natierlech immens an der Sprooch bäigeléiert. Si sangen hei vill Lidder, mir héieren, dass elo Mee nach ëmmer regelméisseg Jingle Bells. Dat heescht, mir brauchen doheem och kee Radio méi a sinn alt frou, dass hatt duerch d'Lidder esou vill an der Sprooch bäiléiert. Je trouve que c'est très important l'échange entre les parents et les éducateurs pour savoir comment ça se passe. And they have good conversations with us too, so we feel really included, which I think is important. And here they run loads of things for the parents as well, so we'll come like once a month for coffee to meet people. Jo, och doduerch dass ganz vill Fester an Evenementer ass et fir mech, sou net nëmme fir mäi Meedchen a fir mäi Jong, dass och fir mech ass et einfach sou en zweet, eng zweet Famill, déi déi souwuel jo fir si wéi och fir mech einfach vun Ufank un dobäi ass. Mir eis Kand ofginn ass am Fong wéi wa mer giffen engem vun der Famill d'ofginn. An dat ass einfach ee Stressfaktor, deen eis einfach extrem geholl gëtt. Ech kéint mer wënschen, dass méi Crèchë wéi d'Bëschcrèche, ebe wéi déi Struktur hei. Pour les vélos, je connais des personnes qui voulaient venir, mais malheureusement il n'y avait pas assez de de vélos à disposition, alors ils ont peut-être mettre plus de vélos à disposition pour pour les prochaines fois. Jo, zum Beispill, dass keng Schwämm hei ass, dat ass e bësse méi. Mee bon, et gi jo vill Schoulen, wou keng Schwämme sinn. Einfach vläicht erëm hiren Naturgrupp, dee se viru puer Joren hate, erëm an d'Liewen ze ruffen, well ech einfach der Meenung sinn, dass d'Kanner nach immens laang an dem schoulesche, an enger schoulescher Struktur sech befannen an och de Kontakt mat der Natur immens wichteg ass. Also ech si ganz zefridden. Meng Fra denkt ëmmer, si sollte méi oft schwamme goen an si sollte vläicht och nach méi oft dobausse sinn. D'abord qu'elle qu'elle ait envie de venir, qu'elle soit motivée et qu'elle soit heureuse d'être là en fait. Familiär soll et sinn, Lëtzebuergesch war fir mech wichteg, d'Personal u sech, déi Mënschlechkeet. An dee Grupp vu Kanner, dat ass net ganz grouss, dat ass eng kleng Grupp, an do hunn si u sech mat den Educateuren, wou se hunn, vill méi Méiglechkeet op deen eenzele Kand drop anzegoen. An dat war och wichteg. Dëre Lëtzebuergesch schwätzen. Dass se mir d'Gefill ginn, dass hatt sech do wuel fillt. Starting point is the care and he really loves the assistants here and they love working with him as well. Ech fannen, dass och einfach d'Leit alleguerte verschidde Kompetenzen an Experienze matbréngen, sou dass et am Fong wierklech eng Equipe ass, déi immens flott zesummegestallt ass an och einfach de Kanner kann. Sou vill wéi méiglech Bagage matginn, fir an d'Welt erauszegoen. Je trouve que c'est toujours bien quand il y a des éducateurs qui sont chaleureux, qui sont attentifs, qui sont compréhensifs aussi. An der Betreiung ass fir eis wichteg, dass eng gewëss Stabilitéit ass an den Educatricen. Mir froe moies dat Klengt ëmmer an, Hues de eppes Schéines gedreemt? Am meeschtens dreemt hatt vun den Educatricen.